Ñawpa runakunaq willakuynin. Mana kawsayninchis chinkananpaq, qhichwa siminchis wiñay kawsananpaq. Munay willarikuykuna, ñawpa runakunaq kawsaynin, kunan allin kawsaypi tiyananchispaq. Paquchamantawan, waynamantawan. Chaqay tawantinsuyu watakunapi, ayllu Kuruqa chiqanpi, llapas chakrata ruwaq kaqasqanku, paquchakunapaq, llamakunapaq puchuq kaqasqaku ichhukunata, q'achukunata, suq'a pampampitaq, quinua, qañiwa, munaytañas hallp'a patapi pukllaykushaq kaqasqa wayraqtinqa. Para chayaqtintaq ikhuriq kaq kasqa kuyurmi qanchis llimp'iyuqsi. Hinas parapiqa quinua, qañiwa, wawayatataq kaq kasqa, q'achukuna, t'ikakunapis phanchirinraqsi. Pitaq kay hinata ruwarqun qañiwa chakrayta? Q'alamari kayqa! Qayna p'unchaylla sumaq kasharqan. Wawaykuna, chuy churiykuna, maypin kashankichis? Hamuychis usqhayta, hamuychis. Imataq kunari karin? Qhaway, qhawaychis. Q'alapuni kay chakranchis. Imanasun charikunanqa? Qankuna, kuraq churiykuna hina qhawankichis sumaqta. Pichus hamun kayta hina hap'inkichis. Hap'isaq, papay. Allintachu uyarishankichis? Allinta uyarishani, papay. Mana hap'inkichis hinaqa maqasaykichis. Sapa tutas iskay waynakuna chakrataqa wilaq kaqasqanku. Hukñataq, huk tutaqa hukñataq, ahinanmanta. Ichaqa puñuywansi atipachikapullaqpunis kaqasqaku. Qhipantinpaqqa chakraqa mikhusqallapunis, manallapunis allinchu paqaripuq kaq kasqa. Manan mayqin kaqpis hap'inchu kay chakranchista mana allinman kutichin chayta. Kunanqa qan sullk'a churiy hina qhawanki chakranchista. Allinmi kashan, papay, allinmi kashan, papá. Allintamin qhawanki. Ya, papá. Qanman kamachisqayki kay chakranchista. Ya, papá. Chay tuta, sullk'a churin, huk munay wayna, 15 watayuqsi payqa, aparikuqsi kaq kasqa, iskay hatuchachaq paqucha qarakunata. Huktas mast'aykukun, hukwantaqsi qataykukuq kaq kasqa. Hinaspas muña muña ukhupi pakarqukun mana rikuylla, chakraq qurpachallanpi. Puñuymi aysashawan. Puñuyña aysashawanpas manan imapas hamunchu yaw chakra saru. Yaw! Huk paquchachama kasqa. Haqaynataraq k'anchamushan, lliphipipimushan, qanchis kulata k'uychi hina. Yaw! Imatan kaypi ruwashanki? Ah, qanma chakrataqa mikhushasqanki. Yaw! Manachu allintapas qhawashani? Manachu paqucha kasharanki? Ama, ama. Paqucha Manan, p'uru manan. hinataq kasharanki. Manan, noqan kakushani. Lawliku, maypachachus willmamanta hap'in paquchataqa. Kutirqapuq kaqasqa huk munay sipasman, p'achantaq munay rikch'aq rikch'aqraqsi, imaymana qanchis llimp'imanta. Imata kaypi ruwashanki? Ama, kayllapin nuqa kakusharqani. Ama, haku papayman apasayki. Mana, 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 mana. Ama apaywankichu tataykimanqa. Maqawanman chari. Ama apawankichu. Ama hinachu kay. Kacharipuway. Ama, ama. Ripuytan munani. Kacharpariwanki hinaqa nuqaqa imaymanamanta yanapasayki. Ama hinachu kay. Kacharipuway. Pasakuy ari, pasakuy. Manaraq papay rikurushasunki hina. Ari, ari. Phawaspalla, phawaspalla. Ripusaq, ripusaq. Allipuni. Chuy, maytaq chay allqu, maytaq, may palasharqan rimunkunaqa. Manam, papay. Paquchachallan kayta haykuramshasqa. Qucha? Paqucha p'urucha. Ancha sumaq paquchacha kasqa. Hinari. Kwa pasapun, mayña pasapun, manacha mikhusqachu. Imata chayta ruwanki, pasapun, pasapun nishanki, imata qharichu kanki, manachu hap'iwaq ari, ñak'asuwan ari, aychatapas mikhuykusuwan. Imata chayta ruwankiri? Ya, papá, ya, ya, chica, q'uqpi hap'is, Manan papay. qharichu qan kanki. Chay p'unchay lawlikuqa waqakuspas puriq kakasqa urqun q'asanta, paqucha, wik'uña michiq. Hinaspas chay urqu patamantas mallku hina qhawamuq kakasqa. Imaymanatas kuraqninkunaqa hallich'aykukushaq kakasqanku atipanakuypaq. Yanqapuni kacharparirani. Chaypaq hap'irullayman karqa chay paquchata mana khintayta k'ambichikuymanchu karqa. Wayna! Wayna! Ay! Chayta! Imamantan llakisqa kashanki? Ay, qan hawapuni kay hinata maqachikuni, kay hinata Ima? k'amichikuni, kay llakisqani. Ama! Chay qan hawa mana chay inkakunaq puqllayninmanpis ripunichu, chaypi mana hinaq puqllashayman karan. Ah, qanqa kasaraytachu munanki inka ususinwan? Mana. Ah, chay p'inqakuya qharipaqqa mana chaypi kasaqchu hinaqa wayna mana kasaqchu p'inqawanqakuya wayna runaraqtaq mana puqllaq hamunchu niwanqakuya. Ah, ama nichu chaytaqa. Rikushawaq riki puqllaq. Ah, no, papay, van. Haku, haku, nuqapiwan arirqusun chikaqa. Chiqata? Ari. Munay pukawyachayuq chay sipasqa. P'achanqa llumpi hunt'asqa, imaymana rikch'ayniyuq kuyurmi kasqan. Munay qhawakuyninpas, asiyninpis ancha sumaqsi chay sipaspaqtaqa. Lawlikutaq munayllatas pusanaykakamunku ahinatas sillustani. Chiqanman chayamunku. Kunanqa wayna sipaskuna hinantin larukunamanta hamurisqankis, hina qulla suyumanta hina qanchimanta. Kunanqa allintan wakichikunanchis kashan, allin huk p'unchayllapi wasi ruwarinanchispaq. Qallariykunanchis kashan, maypichus kay inti taytaq lluqsimusqamanta hasta waykuykapunankama. Mayqin waynachus tukunqa ñawpaqta chayqa, ususiwanmi masachakapunqa. Hinaqa nuqaqman nuqamantan sayarinqa, qulla suyumantan sayarinqa, inka pachakutiq chawpinmanta. Kunanqa usqhayta qallariykusunchis. Yo! Yo, wayna! Kayna mamallasamani. Yo, wayna! Imaninkin hatunkaray wiraquchay? Maymantan hamushanki? Nuqaqa qulla suyu ayllumantan hamushani wiraqucha. Yanqan qan tiempuykita usuchinku wayna. Ripuy kaymanta. Kay chikachaq rumita uqariyta atiwaschu qan. Atirusunkimanchi kay rumiqa. Atisaqmi wiraquchay. Pichus maskaqqa tarillanmanpunin wiraqucha. Qhawarisuncha maqtacha. Inti taytaqa kuyurmiq uqllanpis kashaq kaq kasqa. Siq'ushanmanpis hinaraqsi qhawarikuqtinqa. Hina kashaspas hanaq pachapas phuyurqanpuq kaq kasqa. Chiritas qallarin. Huqllatas parayta qallaripuq kaq kasqa. Lawliku ch'aranllataña suq'uykuchikapun. Llank'aykushallanpunis llapan kallpanwan. Kay chikachachaq rumikunatas payqa uqhariyta munaykushaq kaq kasqa. Manachuna kaychikan rumitaqa kuyurichiyta atisaqchu. Nishan tata Inka hinapas manachuna atisaqchu. Aswanpas ripusaq. Yaw, Lawliku. Ima ninkin paquchitay? Lawliku, qanqa atinkin ama ripuychu. Uychita kayqa. Ama ripuychu, atinkin qanqa. Maypachaña para thaniraqtinqa rikhurimuqsi kaq kasqa kuyurmi. Hanaq pachamantas uraqamuq kaq kasqa maypichus kay atipanakuy apakusharqan chay chiqaniqman. Hinaspas qayllachaykun. Lawlikuq p'achansi munayta k'anchariyta qallarin. Hina imaymana rikch'ariq rikch'ariqraqsi. Hinataqsi runaqa qhawaq kaq kasqa ancha manchakuywan. Uqharillay chay rumikunata kallpawan. Apukunan tata intin qanwan kashan. Nuqan qanmanta parlarqani. Yachankuñan paykunaqa. Yanqachunan, mana chunan atimanchu kaychikan rumitaqa. Aswanpas kay rumi kuyurichinaypaq ma iskay kuti kayman wiñasqachani. Hinallataq allin tullusapa rakhu kayman tata Inka hina chayqa yaqapaschari kuyuchiyman. Ama nichu chaytaqa. Atinkin qanqa. Ama manchakuychu. Atinkin. Ishuta mayasan. Ay, rumi, kuyuri haqaylurman. Kuyuri. Atinkin qanqa. Ay! Rumi kasuruwan! Rumi kasuruwan! Kushka p'unchayña kashaqtinqa Lawliku tukurqapuqñas kaq kasqa wasitaqa. May patapatallantañas hallch'aykushaq kaq kasqa kay t'urukunawan rumichakunawan ahinamantas payqa sumaqta ruwarqapuq kaq kasqa. Kay chikachachaq rumikunatas payqa yanqataraq uqharirqapuq kaq kasqa. Llaqtamasiykuna, qulasuyupi kaqkuna. Ñan kan ñan huk atipaq, manaraq llank'ayta tukushaspa, kay wayna Lawriku, wasitan tukuykapun. Kunan p'unchaymantan unanchasunsi, rumi makita, t'aqllarikusunsi. Nuqamantan payqa sayarinqa, hinallataqmi qatayninmi kanqa. Hamuy! Quyllur! Waway! Kay waynan kapunqa qusayki. Tayta intiq munayninchari. Nuqa munani llank'anaykita hinaspapis yanapanaykita qullasuyuq runakunata. Kamachinaykipaqmi kani. Ancha munasqa panay. Tata intiq kamachiynintan huntasaq. Tutapas p'unchaypas hayllukunamantan purisaq. Ninku, kuyurmiq yanapayninwansi kutirqapun allin wasikuna llank'aqman. Munay hatuchachaq wasikunatas Ruwapun sinchi kallpayuqsi kapun. Yanqhataraqsi kay chikachachaq rumikunatapis uqharipuq kaq kasqa. Ahinatas chaqay unay watakunapi ruwaq kaq kasqa. Chaysi tupawanchis kuyurmi hinaqa yanapaykunatas tukuy sunqunchiswan mañakunanchis. Ichaqa manas qhawanachu. Ñawpa runakunaq willakuynin. Pachamama Radio Llank'arisqan, Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal, Ideal Puno. Kunan noqanchis, aswan ñawpaqman aparisunchis, kawsayninchista, kay pachapi allin kawsay kananpaq. Kutirimunayku kamaña.